Bowsin Beats. Rika ka ken ki más ten, é kel ki ménus meste. Pobri ka ken ki ka ten, é kel laskadu ki ka ta parti. Nha nomi é Ivanilson, di di Txada Grandi Frenti. Sima nhu sabe, mi é un di kes partisipanti na kel cypher undi tema é Ka Ta Kusta Nada. Ya, i nha nomi é Billy, ami é di Txada Grandi Frenti tanbe, ami é di grupu RSD. Ami é un di kes partisipanti tanbe di cypher Ka Ta Kusta Nada. Ya pessoal ki bu poi like abos ki partisipa na kel cypher ka ta kusta nada nu sta li pa ben fala un poku sobri kel projetu na nos. Modi ki surji ideia di kria cypher i nhos é kantu partisipanti i modi ki nhos txiga di djunta tudu kes partisipanti li pa faze parti des un projetu? Bon, ami Ki konvida-m pa N ben partisipa nes nes cypher, nes ofisina di hip hop foi un di kes partisipanti tanbe e Mister Ke. El ki adisiona-m na grupu ki nu ben kantu gen entra na grupu dja gen atxaba un xis rapaz tanbe. Di la dja ben markadu kes runion kes kes runion na Pilorinhu ki nu ba ta ben la ta partisipa. Kela foi Mister Ke ki konvida mas a prinsipiu era un konviti abertu pa MCs ki kre pa ben pa ben partisipa u se mas so ki na komesu alguns ben alguns ka ben asi ba ta bai undi ki era ofisina hip hop inda nen ka sta difinidu ma era cypher ki nu sta ben fazeba finalmenti staba la pa nu ben diskuti pa ben fazi un prujetu final bu se. Ya, nhos é kantu partisipanti? Bom, nos é 11 partisipanti, be. Sim, nos é 11 sim. Di konta ku. Nos é 11. Ku Alex, Princesito, gara Sim. li. Sa fla pa. 11, 11 na 11 cypher kes ki. final ku sa Sim, fla, pa ne? cypher, 11 kel kes ki trabalho ka. final, kel trabalho final ki fika na. Ma na verdadi por detrás sta Sim, tem. munti, é txeu algens. Tem más kuzas. Tem, yeah. I sima nu sabe, kel cypher li, kel son, foi i rezultadu final foi un mistura di di rap, batuku, tabanka, finason, tudu kes ritmu tradisional la. Modi ki surji kel ideia na faze kel konekson la sabendu ki atualmenti mas sa ta djobedu pa senas mas eletronikus, mas mas modernu, si ntende? Kel ideia la surji na kria un kuza orijinal, bu se, un kuza jenuínu. Pamodi é fásil bu obi un kuza ki nhos sta akustumadu ta obi-l tudu dia, un boom bap, un drill, etc. Undi ki es ben kria kel projetu ta mustura kel ki é di nos mesmu, di Kabu Verdi. Es no imita di un amerikanu, nu ben pui, nu inplanta di nos, bu se. I nu faze kel trabadju la, ne? Ya, i Na primeramenti, na kes primerus dias, kes primerus 3 dias, ami N atxa propi ma N staba nun na un lugar eradu. Pô, mi N ben es foi un ofisina di hip hop, ba ta faladu so di finason, tabanka, batuku. Ami go dentu mi N fla ta pensa, finason, tabanka, batuku, kuze ki ten aver ku rap? Ma dipos di un xis dias na na dialugu Ku rapaz ba ta splika gada lomba ku nsezito ki men odja ma ma finason é rap ou midjor rap é finason né di la dja ki nu ben ba ta sai kel kuza po nu ka nu kria un kuza jenuínu tanbe un kuza dja ki ta un kuza ki ki ka staba un kuza ki ka tinha zé sa intende pur isu dja nu opta nu bai pa kel pa kel kaminhu la kria un algu novu. I ya, modi ki foi troka spiriénsia ku kes rapaz ki ki dja ten longus anus di kaminhada, sima Gada Lomba, Batxar i Prinsezito tanbe, ki é ka di mundu di rap mas e e el é di ária di finason i i batuku tanbe ki é Não, un di Xangô, kes. Xangô tô, Xangô tô konbersa. Tô na fla, Prinsezito é di mundu di rap sim. Ka nu skese ma finason é rap. Isto é, o rap é finason. Certo, certo. Yeah. Ma e foi um speriensa espetakular, ma foi um speriensa ami N kurti sen manha propi. Nunka N pensaba ma nu ta tinha kel rezultadu li. Foi um kuza, era um kuza super yo. Ma e e tanbe ki más N ta manda un Kero kel-li gósi N ta fla un grandi abrasu pa nos koléga é Alex Kumba Cabral. El foi un grandi dinamizador, el djuda-nu txeu i i tanbe Batxarda tanbe, uns dikas di rimas ki es da-nu, ki el da-nu, modi ki nu ta faze rima, rima interkalada, rima, bué di tipus di stilu di faze rima, kel-la dja djuda-nu txeu, Zé, bu ntende? Ou não? Yeah, foi un speriensia top mesmu, pamodi e foi abertu, undi ku ten oportunidadi di mostra kel ku sabi i di prendi mas, bu sabe? Undi nu ba ta mustura, troka ideia, alguns pesoas ben ku ideias diferenti, ki sima na kazu di Nene, e ben ku un ritmu diferenti tanbe, i txeu forti. Asi, nu ba ta mustura, troka kel ideia, kada un ta skrebe di se stilu, sen duvida. Mas foi un speriensia top, bu sabe. Pamodi mostra mesmu kes pesoas ki sta nun nivel mas altu prende ku nos ki sa ta inisia i nos tanbe nu prende ku es, bu sabe. Nos tudu sai ta ganha na kila. Sertu, sertu. I tanbe nu ka pode skese di Bauzen, Bauzen Beats. Na mumentu, logu ki e ben ku, e ben ku dos beat ki e pe ben aprizenta-nu pa nu skodje kal ki nu kre. Logu ki e pui kel primeru, ki kumesa ku kel, ta kumesa ku kel batuku, i na mumentu axu ki sabi mi ku ke ku Kumba. Logu dja e txiga fala, yo, e kel-li ki nu sta skodje, e kel-li, po, kuza dja logu na inisiu ku obi-l foi un kuza spetakular. Logu xinti, até toka dentu opu, olha. Não, instrumento foi bruto, foi bruto, ka diferenti, genuíno sima fla obi, foi 100% mesmo. Nho sigui, nho sigui trabadju di Bowsin Beats la, el é un gaju barral, gaju ki ten talentu. Modi ki foi aseitason di públiku, xinti? Pamodi trabadju li é ka un trabadju ki é ka un kuza ki públiku sa sa kustumadu a resebe tudu dia ô ô nen tudu anu, bu sa intende? É un kuza ki pode fla tipu ki é inéditu. I modi ki foi aseitason, feedbacks ki bu resebe, tudu kel-la? Bon, ami, pa kel ki mi N ten stadu ta rodian, kel ki mi N ta obi, kel ki N ta fladu, es kaba di fla-nu ma ma trabadju foi brutu, se, ma trabadju foi brutu, ma tudu kes rapás, ma tudu nos ki partisipa na kel cypher la, Ma ma da un kuza show, se ma da un kuza show, ma nton ma kel i na más mensajen ki transmitidu na kada un di kes rappers ki transmiti kes bons mensajen. Nton es fika ta fla tipo pa nu faze más más kuzas du tipo ma ma zona sa ta meste. Nton é kela. Ya yo i kuza foi ben aseitadu sim. Ami pa undi ki N sa ta anda es sa ta punta, yo abo é bu ka partisipa na kel son, bu ka sta na kel son. Ta fla mesmu gentis grandi mo. Kuza propi ki N ka speraba. Kel-li toka tudu faixa etária propi, di kriansa ba idozu. Kel-li foi un kuza propi ku ta xinti, ta xinti alegri, ta xinti filis. Gentis ta txiga na bo, ta sa ta fla, Yo, N kurti sena, N kurti son, es é propi, N ten ki ta dinamiza zona. Dja es sa ta, es kumesa propi ta pidi más. Pa nu ka para pa li. Pa nu ka para, pa nu kontinua. I sabendu ki kel projetu li foi realizadu na na Txada Grandi ka simé, tevi so partisipason di di nhos jovens di Txada Grandi o o foi abertu pa públiku di tudu lugar i kenha kenha ki partisipa di ki zonas? Ka meste fla nomi en spesífiku ma. Nau, el foi kriadu li Txada Grandi asin, ma e ka foi pamodi ma e so pa jovens di Txada Grandi, el foi un projetu abertu, se. Pa tudu MCs independentimenti di tra txapéu o kel ki for. Ken ki sta interesadu ta ben ta partisipa. Ki sima nu kazu ti partisipason di pesoas di sima Samu Projetu, Nené, kes otu zona, zona vizinhu. Tanbe nu tivi di Ruanisa, Fendi. So el é abertu pa ken ki kre xinti avontadi pa pode ben. So ki alguns ka partisipa, otus kunfia ben i ben odja rizultadu, bu sabe. Sértu. Tipo, ami n'kre pergunta nhos, kada un di nhos, tipo, mo ki nhos xinti i mo ki nhos xinti kantu nhos partisipa na kel projetu li i dipos ki múzika sai, bu sa ntende? Si nhos ta speraba tudu kel kel inpaktu la ou nen pur isu? Bon, mi primeramenti na na kantu ki N ben, ki N ben obi kel gravason, ki N staba na kel dia di gravason. Ki mi N obi kel beat na kel dia di gravason ki N fika ta obi mensajen di kada un di kes algen ki staba li, tudu kes rapper ki sta kantaba, N fika ta analiza kes mensajen, N fla, Mon, mi kel kuza li, N ka sabe kuzê ki pode ben da, má e pode ben da un kuza grandi. Sô ki, omésmu ténpu, N ka ta speraba kel tantu aseitason pamodi alvês na mumentu di gravason di videoclip N fika ta obi uns mau feedback ta fla, Múzikas di bandidu, kel-li kel otu, bu sa intende? Má kel-la é otus kiston, bu sabe? Ten otus algen tanbê ki ta kurti, nton é kel-la, kuzas foi ben aseitadu, ami sima N fla-u kel-la, ken sabe ta speraba, má non más ô ménus isu. Ya, i bon, na kes mumentus, na kes dias ki nu ki nu tivi, foi grandis, bons spiriénsia. I tanbe na dia di gravason foi un dia spetakular tanbe, pamodi sima kuza kel é un kuza propi N ka ta skese, kuza ki Kumba kre tudu dia ta flaba nos el, midjor gravason di Bob Marley foi fetu na un gravador, sa intende? Pur isu e li na asosiason Pilorinhu e ben ku si ekipamentu di studu nu instala tudu li, nu grava tudu li me. Un kuza propi ki ami propi N sa ta pidi, será ki ka ten mas un já já? Ka ten un boma mas? Ten ki sai. Não, por acaso foi bem aceitado mesmo. Pa ser sincero, ami di nha parti N ka obi nenhum crítica negativo, se pa puxa pa baxu, ma mesmo tudo pessoas e leva-l, se único ta xinti claro ma ku bus mensagem ma consigui muda pensamentos, vida e forma di odja di txeu pessoas, se. Principalmente na bairro, txeu pessoas ten tendência puxa companheiro pa baxu. Dja la sin dja dexa-s un kuza na menti, ka ta kusta nada, bu intende? Ka ta kusta nada apoia bu prósimu, pesoas ki sta na bu ladu. Ke, pur izénplu, pesoas ki ta faze tal kuza, envês di bu sai pa faze na pesoas la lonji, bu djuda-l por el kel suporti, el ki ta faze li mê na bu ladu, bu intende? Pa enaltese getu kada vês más. I rapaz, i kada un di nhos, di serteza nhos ten nhos nhos otus trabadjus, N sta fala na mundu di rap i na mundu artistiku, nhos ten grupus o nhos ten stadu ta ta sigi kaminhada solu o fala kada ken fala un pokinhu di di se Bon, ami se kaminhada. primeramenti N kumesa ta kanta djuntu ku nha irmon Cleiton, ku mas un nha brother tanbe N ta fla ka é ka nha irmon di sangi ma el é di petu ki é Alex Tubi Monster Gang. Nton nu kumesa kanta un son tanbe, ten mas un son tanbe ki N partisipa djuntu ku Edgar tanbe na uns tempus atras. Nton N ben kanta mas tanbe djuntu ku nha irmon ku Alex, ma so ki bai ti tem ben para pur otus kiston, bu se, N ka odja nha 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 kabesa la ta na kel mundu di rap, mas nunka N para skrebe, senpri N ta kontinua ta skrebe i oji en dia kel ki N ten stadu ta faze, N ta skrebe i motivason, riflekson i alguns otus tipu frazi tanbe di amor, e kila, undi N ten nha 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 pajina na Instagram ki é Letra Livre Ofisial, nhos pode bai la nhos ta oia la. Nton, el é ki N ta faze nhas trabadju ki. Ya, i ami, ami dja mi N sa, N ta sta na un grupu ki txoma RS, RS Gang. Anos é 4, é mi, Bill i John pa RS, Duplex i Cbakes. Ya, i ma ami N pode fla-u, ami gosi nes mundu li ami inda ami é un new school, inda N sta na kumesu. I na sa ta prende txeu ma ami N vive rap desdi pikinoti. Desdi mininu dja N ta obiba Joe, Vice i July, rapaz di zona dja kre, N ka pudi N ka pudia dexaba di obiba es. Dja na mundu di rap N kria ku es. I dja N ta spera ku nes movimentu li ma nu ta ben nu ten traze kuzas puzitivu, ben fortifika kel Union ki nu meste. Unidadi ka ta kusta, apenas ta ileva. Ya, kel é frazi di Rony. Kel é ka ta skese del, kuza lendáriu ben. Dodu, dodu, sin. Kuza dodu, kel é. Ya, ami, ami ne, ami N kumesa el sedu, bu se, ker dizer, N ka kumesa kanta sedu, N kumesa xinti rap sedu. Pamodi na nha bairu tinha txeu rappers, sima el fla Vice City, July, etc. Mas so ki ten un kiston ki na geto anos senpri un algen na komesu bu ta puxal so pa baxu bu se ta tene bu letra bus amigu primeru so bus amigu ki sta kumesa puxau pa baxu oh bo sta dodu yo dja fika rapper gosi yo keli mas ta parse un pesoas la di lonji ki nen es ka konxe es ta daba kel un suporti ku sangi mesmu se un pesoa ki nen ka sabe si es izisti. Já por isso, abo ta sta na começo também, bu ta tene bu moral fraco. Kel onde ki bu ta meste pa bus colegas dau kel suporte mesmo, pa acredita na bo, você. Já mata bai alguns letras ka ta grava, outros ta skrebe, fica lá pronto pa grava. Pessoas ta puxau pa baixo, outra hora ta balança, ta deixa pa lá, você. Ki onde ki na fla, manos apoia so niggas di longe, es prefere apoia manos ki nem es ka conxe, você entende? Também traz naquele nha primeiro videoclipe que ele era mi so, ki sta lá na YouTube ta gira manente, Like a Boss Oficial. Tem a página na Instagram também, Like a Boss Oficial, onde ta posta coisas novos trabalhos, inclusive são novo pa bem também um projeto grande, já está bom, mano Bill ta participa nele também, Mr. K, com outros rapazes, yeah. Mas aquela, mas ta acredita ma mais pa lá nos tudo, se não foca, se não apoia o companheiro, ta conseguir chegar lá de que leva nas mensagens cada vez mais longe, tu vê? Afinal, que te custa nada. Que te custa nada mesmo. Massa. De lembrança. E mais uma questão ali, tipo, e mora que nós está a chamar crianças, por exemplo, que é uma das pessoas que mais te recebe influências de alguém mais grande, assim, mora que nós está a mas te recebe, ou mesmo recebe aquele música que te custa nada, assim. Bom, a mim, para aqueles da zona, aqueles que estão rodeando a beira lá, só estou visto a falar, tipo aquele coisa que te custa nada, mas que implementas na mente, você entende? Já o mais gosto é estar preferir ajuda alguém, no sentido que ele vontade de ajuda, e tu vês que esta ajuda, se não se vê, essa foi não, chama ajuda agora, ela vai fazer tal coisa, afinal que te custa nada, você entende? Então aquele coisa já começa a implementar na mente, acredita, mas se queres criança nos bairros, lá banda, aquele coisa na mente lá, unita flama, que te custa nada, você entende? Tá certo? Que te custa nada mesmo não faz, você entende? Ou que coisa lá banda não faz, que te custa nada, então. Porque tá banda o só, não e tá banda mais alguém junto com o outro. Yeah, e pode falar uma aquela música ali que ele sai ali foi bem aceitável para criança. Aí me gosta onde me passa, eu jogo na televisão lá na casa, mano. Tipo, uma som assim. Está aquele um coisa pô, que tá ficou pô, crianças, ou uma coisa que chega na criança que aceita ele bem. É para o trabalho, um arte, meu trabalho é bem feito. Pô, criança de um alma pura, Zé. Alma limpa. Yeah. Aquela por acaso tinha responsabilidade de fazer um som, um letra, tem que estar sentindo a mensagem que tá passa. Principalmente você sempre tem pessoas que se espelham na bolsa, principalmente criança, você. Lamena quem que boa é mais, tem um ponto que te identifica com o bolsa. Tá muito rapaz tá fazer músicas para fama, dá com faca, de tiro, etc. O seguro para que crianças te influencia naquela, pois te espelha naquele que é mais grande está passando, você. Aquele que está consumindo. Por isso, só que passas mensagens diferentes, está consumindo também, te ajuda a escolher caminhos também futuramente, você, para ser um alguém melhor. E aquele é que é o objetivo de nós. Manda boas mensagens para a criança trilhar os bons caminhos. Em vez de mensagem um flow, incentivou a barra de tiro, aquele, aquele. Incentivou, ajuda o próximo, que não custa nada, ajuda o irmão, ajuda a família, tudo, você. E, mas uma questão também, tipo, eu sei que muita aliança te pede número 2 daquela música ali, você entende? Yeah. É com número 2, tipo, igual àquele primeiro que faz, mas se nós tivesse a oportunidade de fazer um número 2, qual tema se que nós te retratava, além de que te custa nada? Dizer que para nós, por exemplo, nós está achando era necessário Então falar. continua a retratar temas de consciencializa pessoas, independentemente de nome, você entende? Yeah. De nome, de som, mas o objetivo é que ela consciencializa pessoas, a suporta companheiro, ajuda companheiros e age de uma forma que nós tudo aceita ganha, você entende? Yeah, e próprio, nem objetivo próprio Montafou e enaltece, você entende? Enaltece unicamente amor. Então, a gente croeja jovens, não só jovens, crianças, que é homens de manhã, tá levanta com outro ritmo de vida, não aquele que me estou no dia a dia, você entende? Passa levanta com um ritmo, né? A mim, na minha tá fome é mareado, né? Esse arte é massa direito, esqueci. Mano, tá forte, tá levanta num ritmo que é complicado, você entende? Num ritmo complicado, não tá, mas às vezes me falta de hobby. Me falta de hobby e aquele que isso está rodeado são coisas negativas. Então é aquele que está levando a fazer coisas negativas. Então me tá, a mim que tem dom de escrever alguma coisa. Não acredita, mas escreve só coisas que te motiva alguém. Você entende? Kuzas ki ta motiva-u a faze algu di ben, kuzas ki ta da-u más valia na vida, não kuzas ki di li pa bu ta faze oji, bu xinti sábi oji, manhan bu ka sen mo ku sta. Você entende? Ya, exato. Objetivo é consciencializa kada pessoas a ser responsável pa kel ki el ta faze. Não pô ba faze un kuza pa mostra ta fazedu ou pa mostra na moda, você entende? Pô, txeu jovem tem tendência na seguir moda. Que aquele parte que tá falou, dia entra, dia sai, traz um tela digital. Pô, não sei que acompanha só moda. Você não sabe se moda é certo ou errado, não só moda. Para não ser dentro daquele contexto que se gira na sociedade, você entende? Se na moda faz aquele ainda faz aquele. Se na moda canta drill, incentiva minha filho, bara tiro, ainda canta, pensa na moda. Tem que estar canta com isso, para responsável por aquele mensagem que tu passa, você entende? Certo, é que tu numa hora que tá a seguir. Já não tem. Não, não sei ali já para não bem. Nós mora já é mensagens positivas. Naqueles pode ter mensagem de. Já como a minha única seguidor de página Letra Livre Oficial Livre, próprio, e a mim aconselho a nós a seguir aquela página para mora. Tem teu. É tal teu motivação. Tá por. Botar essa, botar ali a única frase lá, logo tá ué, coisas que tá por sempre te levou, coisas que tá por vai para frente. É aquela que no mês para nós crianças, para nós jovens, para mora e de exemplo negativo já está bom, né? E aproveitando que onda ali e na tua entrevista que está fazendo algum rapper ou alguém ligado àquele mundo ali, sempre tem uma pergunta que está falando. Qual que você acha a responsabilidade de um rapper, você entende? Responsabilidade social, você entende? Tipo, é apenas manda mensagem na som e você fica para lá, ou um rapper mesmo tem uma responsabilidade de canta e prega, aliás, e prega na som sim, mas também de fazer trabalho no terreno, você entende? No dia a dia, né? Yeah. Claro, é. A bom rapper deve ser um mensageiro. Mas a bom coisa que tá para fazer, para falar uma coisa na som, para fazer outro. Que ela já tem um sentido, você entende? Já por isso a minha acha, mas rappers devia aquele exemplo que está na som, daquele exemplo também no dia a dia. Para morrer, eu já vou ser um espelho. Tem que alguém que está com espelho na boa. Já vai falar, não, ele checa lá, ele aquele, aquele, e depois na som ele é uma outra coisa, não. Já aquele coisa ali em acha, mas tem que estar morto. Yeah, E, particularmente a mim já a mim pertence a uma associação escola de futebol de Tchada Grande e a mim já trabalho é aquela, está com crianças, jovens, dá contributo para a nossa sociedade, para não esse não tem evoluir mais. Não só Tchada Grande, no Tapanha, Tchada Traço, Tchada Mato, em Ferreira, Paiol, Castelão, tudo que é lá, se englobado ali na nós ali. E por acaso aquela associação ali tem estado a fazer bons trabalhos e eu sigo lá também, Escola de Futebol Achada Grande, na Facebook, na Insta e na Twitter também. Yeah, por acaso aquela questão que é interessante, você. Pô, tu checa teu maltas rappers tá fazer som, yeah, sinceramente, bom mensagem. Yeah, acabou baby, acabou aquele outro, mas tá saindo na rua, botar te arrebatar. Mas cara, é raro que bateria de móvel, só. Então, mora, quer dizer, passa a fazer essa preocupação com aquele imagina mundo de música, você entende? Mano, dia a dia não. Então acontece um, digamos, uma que se fala, um palestra. Mas rapaz que estava participando, não. Também ali no Instagram também fazia live, você entende? Ninguém que se você sai de sua casa, vai participar. Vai dar aquele sangue para mudar tal coisa. Também ali no Instagram fazia live, blá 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 blá, etc. Você entende? Bom, continuando aquele questão lá, bom, a minha é uma boa. Para quem é que é rapper, que transmite uma mensagem, entende? Uma mensagem positiva, ainda acredito que tem que fazer algo positivo. Imagina, ele transmite um algo positivo, mas você vira real, ele está a fazer algo negativo, ele está tipo, uma hipocrisia. Preocupação com a imagem. Preocupação com a imagem. E tinha rappers pop hoje em dia e cantam coisa hoje que eles ganham fama, isso que até vive, aquela coisa que eles eram contra naquela música anterior onde eles faziam, você entende? Então, da flow, uma rapaz que converte mais para a mídia do que uma coisa social, você entende? Coisa no dia a dia, Ke ke muda a ridor undi ku ta vive, bu intende? Mo N ta fla, tipo un fazi ki N na dia, bu intende? Ma si kaza di bu vizinhu sta pega fogu, bu toma kuidadu, pode bo tanbe pode ser prósimu. Nton é kela, mi N ta kridita ma o ku ta transmiti un kuza ki é puzitivu, faze kuzas puzitivu tanbe, bu intende? Mo N ka sta fla-u po da tudu di bo, apezar ki bo o ku ta transmiti un mensaji é ka so bo tanbe, kenha ki ta obi kel mensaji tanbe pode prega kel bu palavra tanbe pa más algen, bu intende? Modi ki nhos ta odja senáriu di hip hop atualmenti? Skesendu kel parti la tipu rap kriolu en si, sendu ki talvez si sa ta mesti más algun kuza pa rap kriolu torna más kriolu pusível, bu sa intende? Ya, rap kriolu mesti más más orijinalidadi, más jenuínu, bu sa intende? Munti rap sa ta imita só merikanu, yo. Rap kriolu meste ser kriolu mesmu. Ya, exato. Bu ta pui un múzika merikanu ku un rap kriolu, bu ta xinti mesmu kuza, mesmu ifeitu, mesmu voz pa tras, mesmu linhas, bu sabe, tudu, mesmu, so kópia, bu sa persebe. Meste muda txeu kuza pa pesoa ser más orijinal, bu sa txeka. Ta panha un múzika, digamos, di un rap, rapaz di drill, pur izénplu. Bu ta ben panha un rapaz ta faze drill tanbe, kriolu, é mésmu kuza. I vós pa tras igual, linhas igual, stilu di kanta igual, mensajens nen si fala, igual, sô pa negativu gó. Ba da tiru, ei, ei, ei! É tudu igual. Rap kriolu meste ser más, más, más kriolu, sima Bill fla, ya. Mas kriolu manda bus mensaji kuza ki ta pasa na bu sosiedadi dia dia etc bu sa intende sa ta kopia sa kopia kila ki se simplesmenti sa ta kopia bu sa ta pui bu sa ta kopia bu sa ta kola bu ka sa ser kriativu na nada bu sa. Falando nes kiston e ta da pa faze un relason entri tipo kel musika ka ta kusta nada I ki nhos faze óras ki pesoas odja beat, pur izénplu, ta xinti klaru un enkontru di kulturas la la na beat la ó, sa ntende? I nhos kantu nhos i tipu nhos tenta kanta na kel beat la, kuzê ki nhos xinti? Nhos xinti identifikadu? Nhos xinti, pur izénplu, kanta ta kanta di un forma diferenti na un kuza ki nhos ka sta abituadu ô modi? Ya, di nha parti foi un kuza mesmu diferenti mesmu. Ta xinti-l propi na bo. Po, N ta fla-u, ami uniku son di kel tipu li ki N obiba era di Djo i Sosiedadi Sekretu, ke ta uza kel mesmu stilu di mo, mesmu batuku si. I kantu N obi kel beat li, logu ki skodjedu, N ba ta pui, N fla, yo, mi kel-li kuza ten ki ta, ten ki ta pô-l pa pamodi nhu e kla ma kuza li é un kuza ki sa ben sai brutu, un kuza ki sa ben sai baral mésmu. N ba ta pui, ma ka foi fásil bo entra nel go. Ku txeu trenu, txeu dizafiu, mi N konsigi panha-l go. Mi N entra nel i kuza foi spetakular mésmu. Sa foi kampion. Massa. Foi. Massa. Like a boss. Anhos Ivan. Bon ami mo sima N fla-u mi N para kanta minha maior prublema foi é tenta entra na beat entende dja mi kanta ki N obi kel beat la N fla pô N ka ta kanta nen na kel normal ma fla go ben mistura go kel batuku ki di kel otu bu sa intende mi dja N fla bon I apezar di kel kel beat tanbe foi ben podu, Bowser kria-l ben kriadu pamodi ma N ta fla-u, tudu algen ki fika ta obi kel beat, bu sa intende, kel kuzas mustura beat, letra, tema, bu sa intende, inda kes kel melodia dialetu, bu sa intende, nton tudu algen fika ta xinti kel kel emoson di múzika, bu sa intende, tipu un kuza riku, mo nos katxupa, bu sa intende, é si ki kuza sta. Yeah, beat mesmo ta obriga oji também txeu responsabilidade pa sabe kuzê ki sta ba pui na kel beat la pamodi kualker mensaji la ka ta flui bu sabe beat txeu genuíno beat top propi kel gajo Bowser beat essa di parabéns mesmo beat kre beat top nha boy. Sta mesmo di parabéns propi e ten stadu ta fé bons trabadjus propi e nhos fika sienti poi te bombas tambe pa nhos sai ma nu ka podi skesi tambe di nos bo Keds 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 la di PPB. Rapaz PPB, ya. Rapaz di Makaronézia. Makaronézia. Ki el tanbe, el sa ta, el sta na nes mundu li tanbe, el é beatmaker, el ta faze beat, el ten uns kuzas spetaklu propi. Nhos fika sienti poi, ten kuzas ku realistas di getu tanbe pa nhos sai. Kel-li propi, ami propi dja N obi-l, N ta fla-u, Mi un kuza bon, ma nen inda es ka fla-m nada, inda es ka konvida-m pa un si ta partisipa. Nan, ka sa bota piada, ka sa fla-s pa es konvida-m, ma alvês. Dja bu konvida ou nau? Tipo, mas un kuza tanbe, munti algen ka sabe, munti algen sabe ma prujetu sta asosiadu ku Asosiason Pilorinhu, ou seja, munti Kes kel workshop, ofisina, dikore li, bu sa intende? Ma munti algen ka sabe ma kel múzika gravadu li na kel biblioteka li undi nu sta na intrivista li, bu sa intende? I talvês si nu fla algen ma múzika gravadu na biblioteka, es fla, Modi? Múzika ku tudu kel kualidadi la gravadu na biblioteka? Nton, mo mo ki nhos, mo ki nhos, i mo ki nhos ta atxa, bu sa intende? I nunka algen txiga di pergunta nhos, Undi ki nhos grava kel son la, bu sa intende? Não, kela foi bom pamodi ta insentiva pessoas ki ka ten kondisons a akredita nes tanbe bu se ma não só bu precisa ba um estúdio grandi ba pamodi kel presu karu kel fama na merkadu ma podi kria di bo mesmu dentu bu home studio si esforsa ma podi tra um grandi produtu la bu se. Ke ke o ki kontise li na Pilorinhu, nu grava li sim, li é un zona txeu muvimentu i tal, ma nu konsigi tra un grandi produtu la, pamo nu fazel ku amor, bu sa intende. Ya, pa finaliza, nhos faze pesoas konviti ken ki ka odja inda pa ba odja kuze ki es ki es ki kuze ki es sa ta ba atxa na kel son la. Faze un brevi rezumu di son en si, bu sabe. Di ses parti ou son. Jeral, jeral. No jeral. Bon, i ken ki ken ki ka odja inda, N ta konvida a ba odja i pa e konvida ses amigus pa e fla ses amigus pa konvida ses amigus tanbe pa ba odja pamodi kel-la é un kuza ki N pode fla-u bu ta obi bu ta kurti. Essa la na essa na canal di Xalabas comunidade Xalabas comunidade. Yeah. Yeah pessoal é kela nhos bai na canal di Xalabas di comunidade e nhos ba odja bai ka obrigado a partilha importante é pa nu sabi ma bu xinti ma bu identifica ku kel mensagem bu sa intende ma kel mensagem sa ta muda vida si bu xinti bu identifica bu partilha bu manda bus amigos e es tambe oki es xintil es ta partilha certo ma é um kuza rico é um kuza ki ta bali pena bu ba odja mesmo yeah. E o ki odja dexa bu feedback la, kuze ki bu atxa, pa insentiva-nu a faze-l kada vez mas. Ya, sima nhas manus kaba di fla nhos, N ta konvida nhos a ba obi i ba xinti, bu sa intende? Ba obi i non so obi, obi mesmu, bu xinti kuze ki kada un di nos nu sta ta fla-u la, bu pasa ta inplimenta-l na bu dia-a-dia, bu sa intende? N ka sta ta ba obriga-u a ba faze, mas sta ta ba sensibilizou a faze kuzas ki é di útil, bu intende? Faze kuzas ki nton bai la bu ba obi, bu dexa bu feedback, bu flanu kualker kuza, bu pode mandanu mensajen pesualmenti ô mo bu kizer, bu dexanu sabe kual é di trabadju. Ka ta kusta nada, ya. Ka ta kusta nada. Nton pa finaliza, kada un di nhos da un freestyle di nhos parti ô nau? Ou tipo splika antis pamodi nhos skrebe kela i dipos da un freestyle pa finaliza ô nau? Kela ka ta kusta nada A minha faze. parte também skrebe-l ku bazi na kel ki N ta odja, bu sa intende? Ke kuze oji em dia nu sta preokupadu so ku imajen, bu sa te, so ku mídia, sima Iva ke fla. Yeah. Minha parti, Credo, ben un kuza si, ta fla si, Verdadis di TV N sa ta txeka komu vultu, Txada grandi na CV Rialidadi sa okultu, Más ki un ruídu, Nha vós sa ba bateu na porta, Nos dizagradu dja obidu, Memu asin es ka inporta, Droga, prostituison sa abala nha sosiedadi, Omis di bon korason pode salva nos sidadi, Nha povu sa ta vive un skravatura mental, Es sa txomou di drogadu memu sen sprumental, Mas la na fundu N ten orgulhu linha 6 Ta atxa putus ta panha bara di xikas Nada ma sabi di ki vivi nos tabanka La undi sa sabura dja bu sabi ma N ta banka Yeah Bom, Certo. ka ta kusta nada, ka ta kusta nada nu apoia. Ten kuzas ki ka ten presu. Lenbra ma tudu fin ten un kumesu. Ka ta kusta nada. Nhos sabe kel nhos amigu. vizinhu, família ki sta na inísiu di konstrui un sonhu, un prujetu, ker piskador, labrador, kantor, skritor, ka ta kusta nada, ka ta kusta nada nhos apoia-s. Nos ser umanu, nos é movidu pa sentimentu, nhos da-s fala di nkorajamentu, nhos da-s gostu pa es xinti más gostu, nhos faze partilhamentu di ses talentu pa es ten más rikonhisimentu. Ka ta kusta nada, ka ta kusta nada. Sima nu fla é kuzê? Pretu afrikanu kre da pa merikanu. En vez di djuda bu família bu prifiri apoia stranhu. E manus apoia so niggas di lonji. Es prifiri apoia manus ki nen es ka konxe. E tratamentu na kapital dipende di bu kapital. Ken ki ten más poku klaru ki ta xinti mal. Juventudu preokupadu mas so ku redi sosial. Dia entra dia sai tras di un tela dijital. Ka ta kusta nada apoia kel bu nigga. Apoia-l ku mesmu gara ki bu ta uza pa kritika. Nos tudu ben di baxu nu ta txiga la un dia. Faze getu ganha lus i faze lus ben muda vida. Ka ta kusta nada. Nada mesmo. Ki menos mesmo. Ya ya família kel foi um piano. Rika ka ken ki más ten, é kel ki ménus meste. Pobre ka ken ki ka ten, é kel laskadu ki ka ta parti. Rika ka ken ki más ten, é kel ki ménus meste. Pobre ka ken ki ka ten, é kel laskadu ki ka ta parti. Ami ki inporta-m, N ka ta liga si es julga-m. Pur isu ka ta kusta nada N faze kel ki N ta kridita. Su ka obi ka ta due-m, sen badju na nha son. N kre unifikason, N kre nha zona sen barera. Di txada tras ti ki ta pasa la en Ferrera. N ta kridita bo é kapás di sigi es movimentu. Anos é riku di un rikeza, más ki konhisimentu, é kultura. Nu ten batuku, nu ten tabanka, nu ten Zeka, nha Reinalda, nu ten portu, aeroportu. Nos avó ta daba ben, nton ko fase ma bu ka ta intende-m. Hey, ah, nton ko fase ma bu ka ta intende-m.